Husi fulan Janeiru to'o Jullu, Sentru Saúde Comoro rejista pasiente ne'ebé hetan tata husi asu hamutuk 223. Médiku Jerál Sentru Saúde Comoro, Milena do Rego, informa hahú husi fulan Janeiru to'o Jullu tinan ne'e, Sentru Saúde Comoro rejista pasiente ne'ebé hetan tata husi asu hamutuk 200 resin, maibé husi pasiente hirak-ne'e la iha pasiente ida mak pozitivu vírus raiva. Tuir Milena, pasiente sira ne'ebé hetan tata husi asu, Sentru Saúde Comoro sempre fó vasina Rabivax, nune'e bele prevene vírus raiva, maibé daudaun ne'e vasina Rabivax ne'e estok mamuk. Kazu raiva iha ne'e, rejistu kazu raiva la iha. Seidauk iha, maibé se kazu ne'ebé maka hanesan asu tata, ida-ne'e maka iha. Ida-ne'e maka rejistu. Iha ne'e ne'e, kazu asu tata ne'e iha 223, ida-ne'e maka rejistu ona iha ne'e. Maibé hanesan asu tata de'it, ida hanesan hetan vírus ba raiva ne'e seidauk. Durante ne'e pasiente ne'ebé maka mai hetan asu tata, kazu asu tata mai, sempre hetan tiha tratamentu iha sala emerjénsia, depois maka hetan fali vasina. Vasina iha sala vasina nian duni. Ai-moruk ida sona ba pasiente ho Rabivax ne'e, ne'e iha. Só foin loron hira ne'e mak la iha. Agora la iha. Hatán ba kestaun ne'e, Diretór de Kompras INFPM, Sérgio da Costa Belo informa, vasina vírus raiva sei disponivel iha INFPM, tanba foin lalais ne'e hetan apoiu ho kuantidade 2000 husi governu Indonézia. Ita atualmente kona-ba VAR ita disponivel hela. Tanba foin daudauk, se la sala fulan ida liubá, ita simu 2000 husi ita-nia nasaun viziñu Indonézia. Entaun ninia estok ne'ebé mak sai ne'e sei disponivel hela. Atualmente agora iha INFPM ne'e iha 96 vials mak iha hela ne'e hela. I atu informa mós katak orsida loraik, oras tuku 4 ho balu ne'e, sei simu tan mós 10.000 vials, ne'ebé mak oferese husi WHO mai ita, i la to'o tan fulan ida fulan rua ne'e, sei mai tan mós 14.000 vials ne'ebé mak ita hola rasik ho ita-nia OJE, ne'ebé sei tama mai iha fulan ida depois de 10.000 ne'e mai. Antes ne'e, aleinde hetan apoiu vasina vírus raiva husi nasaun viziñu Indonézia, Timor-Leste mós hetan apoiu vasina vírus raiva husi Organizasaun Mundiál Saúde hamutuk 10.000. Teotonia Neto, GMN.